Liꞈ hpu awˬ tawn chi ve haꞈ yuˬ leh a nyi hehnˇ teˇ g'aˇ le awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ sheˍ yaˇ meh. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ 26 ma, ka naˉ nehˬ 1 leh 31 awˬ hk'aw lo yuˬ leh a nyi teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ sheˍ yaˇ oˬ leh, chi lehˬ nyi hehnˇ liˇ bawˬ naˉ bawˬ laꞈ hk'e liˇ mawˬ e shiˍ yaˇ. Hk'e liˇ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon k'awꞈ k'oˆ maˍ chehˇ sheˍ yaˇ oˬ leh, kaꞈ teˇ pawˆ a nyi liˇ zuhꞈ kaꞈ chi naˍ liˇ maˇ shiˍ leh, chi pa taw Liꞈ hpu chi teˇ tawn lehˬ maˇ chi yaˇ. Hk'e liˇ uˉ yuˬ yeˬ hk'ai law a sheˍ teˇ cuˉ moˍ hpaˇ awˬ gaˬ e piˇ oˬ naˍ maˇ shiˍ a ve na teˇ pawˆ. Chi pa taw a ve na teˇ pawˆ oˬ, Liꞈ hpu Awˬ hkiˉ piˍ liꞈ ka naˉ 26 ka naˉ nehˬ 1 leh 31 awˬ hk'aw lo teˇ tawˆ piˇ teˇ tawˆ awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ k'ai tuˬ yaˇ oˬ leh, awˬ lawn nuˉ awˬ yaˇ nyi ngaˇ k'oˆ tuˬ awˬ, G'uiˬsha ve, G'uiˬsha lehˬ yawˇ hawˉ shehˍ peˇ giˇ, a nyi G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ chehˇ awˬ laˬ k'oˆ chi htaꞈ awˬ lawn chi ve htaꞈ tehꞈ leh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ sheˍ meh. Nawˬ ngaˬ a shaꞈ teˇ shehˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ chehˇ awˬ laˬ k'oˆ chi htaꞈ ngaˬ chi yuˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ sheˍ meh ve na teˇ pawˆ oˬ. Chi pa taw shehˆ ceuˬ awˇ ceuˬ ngaˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo yuˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ sheˍ yaˇ oˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ 26 ka naˉ nehˬ 1 leh 6 ma awˬ hk'aw lo g'awˬ g'aˇ ve sheˍ leh, chi ve awˬ lawn g'awˬ Iˉcaˆ oˇ yehˬ laˇ awˬ hk'aw ve leh, Iˉcaˆ awˬ lawn yaˇ. Hk'e te ve Iˉcaˆ chi maˇ cawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aw lo awˬ pa Aˍbraˍhanˍ yonˍ sheˍ a pa mvuh hpehˇ sheˍ, na yuˬ piˇ sheˍ leh, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ 26 1 leh 31 awˬ hk'aw lo te k'ai tuˬ yaˇ oˬ. A meh ka naˉ nehˬ 1 hk'aw g'awˬ g'aˇ ve leh, Aˍbraˍhanˍ awˬ co e htaˇ, meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ gaˬ la ve hk'e, mvuhˇ miˬ oˇ ve hk'aw meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la ve yoˬ. Oˇ htaˇ G'uiˬsha Iˉcaˆ geh laˬ leh k'oˆ ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇ miˬ lo taˇ k'ai. Ngaˬ k'oˆ laˇ ve hk'e mvuhˇ miˬ chi hk'aw chehˇ taˍ-oˬ. Ngaˬ nawˬ geh chehˇ leh nawˬ htaꞈ awˬ bon naˍ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ miˬ chi ve teˇ hpaˍ nawˬ lehˬ nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ pa Aˍbraˍhanˍ htaꞈ ngaˬ te piˇ taˍ ve ka tiꞈ htaꞈ ngaˬ te biˇ la piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ lehˬ nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ meuꞈ keu shiˍ hk'a shuˍ maˇ la piˇ leh, mvuhˇ miˬ chi hk'a peu-eˬ ngaˬ yawˇ hui htaꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, miˬguiˬ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Aˍbraˍhanˍ lehˬ, ngaˬ piˇ taˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ leh te peuˬ ve pa taw, ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon naˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hkawˇ ma awˬ hk'aw lo, hk'e te leh Iˉcaˆ lehˬ, Geˍraˆ venˇ hk'aw chehˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, venˇ yaˇ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ ve awˬ miˇ ma awˬ lawn htaꞈ ca nyi e suhˍ ma le, hkawˇ ma leh g'awˇ shiˍ leh, hk'e te leh Iˉcaˆ lehˬ, Geˍraˆ venˇ hk'aw chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ chi saˍ laꞈ sheˍ leh teˇ leh hkawˇ ma awˬ hk'aw lo, chi pa taw a pa ve a viˉ na teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ lawn chi ve Iˉcaˆ leh Aˍbraˍhanˍ chi ve ha nyi ca dawˇ ngaw e te a htaˇ, similar mehˍ, shu daꞈ jaˇ mehˍ ve na teˇ hpaˍ-oˬ. G'uiˬsha yawˇ Aˍbraˍhanˍ ka tiꞈ te laˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha yawˇ Iˉcaˆ haꞈ yawˇ mvuhˇ miˬ oˬ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha yawˇ tawˇ hkawˇ Iˉcaˆ haꞈ piˇ laˬ ve taˇ k'ai mehˍ k'oˆ leh, mvuhˇ miˬ chi hk'aw chehˇ laˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha yawˇ Iˉcaˆ haꞈ yawˇ hk'e k'oˆ ve chi yaˇ. Chi pa taw, G'uiˬsha yawˇ k'oˆ laˬ sheˍ awˬ hk'aw lo, yawˇ Iˉcaˆ haꞈ k'oˆ laˬ sheˍ, mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo taˇ k'ai mehˍ, suhˍ chehˇ laˬ mehˍ. Nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ caꞈ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo awˬ bon awˬ shiˍ kawˆ htehꞈ kawˆ na lawˬ mehˍ lo, G'uiˬsha yawˇ Iˉcaˆ haꞈ k'oˆ laˬ sheˍ a ve na teˇ hpaˍ-oˬ. Chi teˇ hpaˍ awˬ lawn chi ve teˇ leh hkawˇ ma awˬ hk'aw lo a nyi, aˬ htoꞈ g'a henˇ yuˬ cawˇ le leh k'oˆ ve, na yuˬ ve sheˍ. Na yuˬ ve sheˍ. Iˉcaˆ yawˇ aˬ htoꞈ te leh maˇ k'ai le ve, G'uiˬsha yawˇ k'oˆ laˬ sheˍ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ yawˇ k'oˆ laˬ heh. Kaˇ sheˍ pa taw yawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yuˬ leh na yuˬ leh yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ miˬ teꞈ piˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'ai ve. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, Kaˇlaˇ hkawˇ k'oˆ ve Peter lehˬ Peˍtruˆ, Peˍtruˆ yawˇ pehˉ hk'aw chehˇ htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ dawˇ naˉ ve a shu naˍ leh dawˇ sheˍ yaˇ mehˍ leh, hk'e te leh, cawˬ piˇ maˇ yawˇ G'uiˬsha leh dawˇ maˇ shiˍ yawˇ. Hk'e te leh, cawˇ G'uiˬsha yawˇ a k'oˆ sheˍ, Peˍtruˆ taˇ kawˆ laˬ-oꞈ k'oˆ sheˍ yaˇ. Heˆ caˉ hk'aw chehˇ leh heˆ caˉ na ve haꞈ kanˉ htaˇ chehˇ sheˍ. Awˬ cehˇ maˇ ve teˇ g'aˇ le haꞈ kanˉ htaˇ lo yaˇ k'awꞈ maˇ tuˉ le awˬ meh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, tuˉ liˇ ji k'ai maˇ g'a-oˬ. Hk'e liˇ yawˇ G'uiˬsha k'oˆ sheˍ htaꞈ, Peˍtruˆ laˬ-oꞈ mehˍ k'oˆ sheˍ htaꞈ, yawˇ oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ ve g'a kaˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ k'o, teˇ htaꞈ suhˉ leh yawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ naˬ ve naˬ yuˬ leh yawˇ yaˇ k'awꞈ toˇ ve mehˍ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo, Peˍtruˆ yawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ sheˍ pa taw, yawˇ kawˆ sheˍ teˇ ceuˬ lo k'o yawˇ a yiˇ maˇ ve yawˇ yaˇ k'awꞈ toˇ ve law kaꞈ htaˇ lo. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ awˬ lawn chi ve htaꞈ chi hk'e taw te laˬ shaˍ leh awˬ lawn nuˇ hk'aw liˇ cawˬ ve Peˍtruˆ awˬ lawn leh, chi pa taw ngaˬ k'oˆ gaˇ sheˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ a nyi g'a kaˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ k'o, na yuˬ sheˍ teˇ ceuˬ cawˬ ve cawˬ ve mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Verse 16 ma awˬ hk'aw lo leh, ka naˉ nyi 16 ma awˬ hk'aw lo, nyiˇ ma teˇ ma awˬ hk'aw lo, ka naˉ nyi 7 ma leh 11 awˬ hk'aw lo tawˇ geh g'aw kaꞈ ngawˬ ve sheˍ leh, oˇ htaˇ venˇ yaˇ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ ve awˬ miˇ ma awˬ lawn ca na nyi leh, yawˇ htaꞈ yawˇ ve awˬ nyi ma hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Reˍbeˍkaˍ lehˬ awˬ hkiˇ awˬ ngaˇ daꞈ ve pa taw, yawˇ htaꞈ yawˇ ve awˬ miˇ ma hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve k'o, yawˇ hui yawˇ htaꞈ tiˉ pehˍ la ve htaꞈ k'awˆ ve pa taw yoˬ. Yawˇ hui oˇ kaˬ lo awˬ yanˇ ciˇ mawˬ chaweh chehˇ peuˬ ve teˇ yanˇ, jawˇmawˇ Aˍbiˇmaˍlehˆ leh yawˇ ve yehˬ miˇ ehˉ hk'aw nyi peuˬ leh, Iˉcaˆ yawˇ ve awˬ miˇ ma Reˍbeˍkaˍ htaꞈ boˆ nuˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ Iˉcaˆ htaꞈ kuˬ yuˬ leh, Chi lehˬ nawˬ miˇ ma hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ htaꞈ nawˬ ve awˬ nyi ma tehꞈ k'oˆ ve le tehꞈ na nyi ve yoˬ. K'awꞈ leh, Iˉcaˆ lehˬ yawˇ htaꞈ ngaˬ miˇ ma yoˬ tehꞈ k'oˆ ve k'o, ngaˬ g'a suh la ve htaꞈ dawˇ haꞈ ve pa taw chi hk'e te ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. 10 awˬ hk'aw lo Aˍbiˇmaˍlehˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ ngaˬ htaꞈ chi hk'e te laˇ ve le. Ngaˬ hui ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ yawˇ geh ca zuhꞈ ve hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo venˇbaˆ gaˬ la tuˬ ve maˇ heˆ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. 11 awˬ hk'aw lo, oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, Aˍbiˇmaˍlehˆ yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ sha tiꞈ piˇ leh k'oˆ ve, Chaw chi hpaˇ lehˬ, yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ ca htawˆ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, tiˉ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. A viˉ a nyi teˇ hpaˍ awˬ lawn chi ve htaꞈ a nyi ca keu tawˇ ngaw e htaꞈ, teˇ taw piˇ teˇ taw awˬ hk'aw lo breakdown te leh, teˇ taw piˇ teˇ hk'aw lo tcuhˉ tcuhˉ hkeh nehˬ g'a awˬ g'a yuˬ daꞈ te yaˇ-oˬ. Chi pa taw suhˍ maˇ leh 11 awˬ hk'aw lo a htoꞈ awˬ lawn k'oˆ gaˇ sheˍ le k'o ce, awˬ lawn chi ve htaꞈ ca ngaw e htaˇ, Iˉcaˆ yawˇ Aˍbraˍhanˍ, awˬ pa Aˍbraˍhanˍ hk'a shuˍ hpehꞈ chi mehˍ. Awˬ pa Aˍbraˍhanˍ liˇ yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ a mawˬ jawˇmawˇ yuˬ eh vaˇ te leh, yawˇ ve awˬ naˍ-oˬ leh heˍ ka ce mehˍ. Chi pa taw, Iˉcaˆ awˬ yaˇ paˍ liˇ awˬ pa hk'a shuˍ, yawˇ ve awˬ miˇ ma chi lehˬ awˬ hkiˇ awˬ ngaˇ daꞈ jaˇ sheˍ ce. Yawˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo mehˆ hkawˇ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo shu dawˇ cawˇ ve awˬ hkiˇ awˬ ngaˇ daꞈ jaˇ sheˍ ce. Chi pa taw, yawˇ awˬ miˇ ma chi lehˬ yawˇ awˬ miˇ ma-oˬ leh yawˇ jawˇmawˇ Aˍbiˇlaˍlehˆ chi lehˬ k'oˆ ve, Iˉcaˆ yawˇ htaꞈ dawˇ ve tuˬ yaˇ yawˇ shiˍ chehˇ ve ce. Yawˇ yonˍ ce lehˬ, chi pa taw yawˇ awˬ miˇ ma chi ve htaꞈ yawˇ, ngaˬ naˍ-oˬ leh yawˇ jawˇmawˇ htaꞈ k'oˆ ve ce mehˍ. Heˍgaˍ viˉ yaˇ ce. Chi htaꞈ pa taw a viˉ a nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo suhˍ maˇ heˆ leh 11 g'aˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ sheˍ yawˇ maˇ shiˍ ce mehˍ. Shiˍ naˍ liˇ maˇ shiˍ. G'uiˬsha teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo te g'a sheˍ htaꞈ yawˇ hk'a neh maˇ yonˍ piˇ ce mehˍ. Te maˇ g'a naˍ, te maˇ g'a naˍ, g'uˇ sheˍ htaꞈ yawˇ hk'a neh maˇ yonˍ piˇ mehˍ. G'uiˬsha yawˇ trust maˇ cawˇ leh faithfulness maˇ cawˇ ve. Chi htaꞈ pa taw, awˬ lawn chi ve awˬ tawn chi awˬ tawn awˬ hk'aw lo tcuh kiˇ nawˬ lehˬ, Heˍgaˍ viˉ chaw teˇ g'aˇ awˬ yanˇ awˬ meh awˬ hk'aw lo hpehꞈ ce mehˍ. Iˉcaˆ, aˬ htoꞈ te le yawˇ maˇ Heˍgaˍ ve, yawˇ miˇ ma a shu yuˬ ve tuˬ. Chi htaꞈ pa taw yawˇ miˇ ma yawˇ haꞈ ceh daꞈ, haꞈ ceh pa taw yawˇ maˍ hpaˆ k'ai g'aˇ ceh pa taw yawˇ Heˍgaˍ ve awˬ naˍ-oˬ leh, teˇ ceuˬ yawˇ a mawˬ shu a yawˇ a dawˇ ve tuˬ yawˇ a k'awꞈ ce. Chi htaꞈ pa taw a viˉ a nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ a meh a shaꞈ teˇ sheˍ awˬ hk'aw lo Iˉcaˆ htaꞈ hk'a shuˍ te chehˇ laˇ, a viˉ a nyi teˇ hpaˍ meh. Nawˬ ngaˬ chi awˬ hk'aw lo chi ve ngaˬ viˉ ngaˬ naˍ-oˬ leh, chi awˬ ngaˬ ce ngaˬ caˉ, chi awˬ ngaˬ mvuhˇ ma g'uˇ leh nawˬ hk'awˇ ceh laˬ leh, chaw yaˇ vaˇ yaˇ teˇ hpaˍ, awˬ chawˇ awˬ paˍ teˇ hpaˍ, awˬ hoꞈ awˬ naˍ teˇ hpaˍ hk'awˇ ceh laˬ leh, nawˬ te chehˇ-aw laˬ ve a nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Ngaˬ viˉ ngaˬ naˍ ve chi hk'e mehˆ, choˬ lo g'a te sheˍ mehˆ. Ngaˬ ce ngaˬ caˉ ve choˬ lo bon yehˬ lo g'a te sheˍ mehˆ. Ngaˬ ce ngaˬ caˉ ve shiˍ chehˇ liˇ maˇ shiˍ pa miˇ te leh, choˬ lo te bon yehˬ kanˉ awˬ hk'aw lo te sheˍ. Ngaˬ ce ngaˬ caˉ mehˆ choˬ lo maˇ g'a te sheˍ. Chi hk'e te, chi hk'e te fiˍ daꞈ pehˇ daꞈ ve hk'awˇ ceh laˬ leh nawˬ a shaꞈ te leh te ka chehˇ laˬ ve a nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'aˬ neh dawˇ ngaw sheˍ mehˍ, a viˉ a nyi teˇ hpaˍ-oˬ. G'uiˬsha lehˬ Heˍgaˍ ve chaw htaꞈ yawˇ maˇ dawˇ cawˇ. Chi pa taw awˬ lawn shehˆ chi ve awˬ hk'aw lo, awˬ tawn chi awˬ hk'aw lo, Iˉcaˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ suh shehˆ k'awꞈ leh yawˇ Heˍgaˍ ve, nawˬ ngaˬ awˬ hoꞈ awˬ naˍ maˇ te sheˍ. Nawˬ ngaˬ saˍ laˍ paˍ saˍ laˍ ma maˇ te sheˍ. Nawˬ ngaˬ awˬ chawˇ awˬ paˍ maˇ te sheˍ ha pa taw, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ nawˬ hk'awˇ ceh laˬ leh te chehˇ laˬ ve a nyi teˇ hpaˍ-oˬ, shu maˇ shiˍ ve tuˬ. Chi ve lehˬ G'uiˬsha ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ mehˆ mehˍ. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ na hpehꞈ, G'uiˬsha awˬ yanˇ maˇ hpehꞈ na ve a nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Nawˬ ngaˬ a shaꞈ chi awˬ hk'aw lo chi hk'e te chehˇ ve, nawˬ Iˉcaˆ hk'a shuˍ mehˍ nawˬ hpehꞈ yeˇ sheˍ mehˍ. Hk'aˬ neh dawˇ sheˍ a ve a nyi teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ leh awˬ hk'aw lo, ka naˉ nehˬ 23 leh 25 ma awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'ai ngaw ve sheˍ leh, 12 leh 22, 12 leh 22 awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'ai ngaw ve leh, teˇ tawˇ piˇ teˇ tawˇ. Iˉcaˆ lehˬ mawˇ miˬ oˇ ve hkawꞈ, Iˉcaˆ lehˬ mawˇ miˬ oˇ ve hkawꞈ meuꞈ caˇ leh, oˇ ve teˇ hkawꞈ awˬ shiˉ awˬ nuˬ te ha peuˬ g'a peuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve pa taw, yawˇ lehˬ shaˍ teꞈ shaˍ k'awꞈ sha la ve yoˬ. Yawˇ geh lo yawˬ nuˇ leh awˬ ceˬ maˇ maˇ cawˬ la ve pa taw, Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ hkawehˉ ve nyi ma cawˬ la ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui lehˬ yawˇ ve awˬ pa Aˍbraˍhanˍ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ htaꞈ duˇ taˉ ve naꞈ baw hk'a peu-eˬ ve htaꞈ jeꞈ k'awꞈ yaˆ keu leh te luˬ piˇ ve yoˬ. 16 ma awˬ hk'aw lo, oˇ ve hkawꞈ nawˉ, Aˍbiˇmaˍlehˆ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ choꞈ kaˬ lo tawˆ k'ai loˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ lehˬ ngaˬ hui aꞈ kehˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ la peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Iˉcaˆ oˇ kaˬ lo tawˆ k'ai leh, Geˍraˆ miˆ miˬ tawˆ kuiˬ lo ca hpaw chehˇ k'ai ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Iˉcaˆ lehˬ yawˇ awˬ pa suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Hpiˇliˇtiˆ chaw hui jeˬ duˇ kuiˬ leh te luˬ taˍ ve naꞈ baw teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ gu ve yoˬ. Peuˬ leh, ponˬ laˬ htaˇ yawˇ awˬ pa awˬ meh piˇ taˍ ve hk'e, naꞈ baw oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ meh k'awꞈ meh piˇ ve yoˬ. 19 leh awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, oˇ kaˬ lo Iˉcaˆ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ naꞈ baw k'awꞈ duˇ leh, iˉ kaˆ tawˆ la ve yoˬ. 20 awˬ hk'aw lo k'oˆ sheˍ, yaꞈ hk'aˇ, Geˍraˆ chaw yawˬ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ laˬ leh, Naˍ baw chi ngaˬ hui ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Iˉcaˆ ve yawˬ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ca yaꞈ la ve yoˬ. Hk'e te leh, Iˉcaˆ lehˬ naˍ baw oˇ ve htaꞈ yaꞈ daꞈ ve naˍ baw tehꞈ k'awꞈ meh piˇ ve yoˬ. 21 a, Iˉcaˆ lehˬ chaw teˇ hpaˍ awˬ nuˬ ve naˍ baw teˇ maˬ k'awꞈ duˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ yawˇ hui htaꞈ ca k'awꞈ yaꞈ la ve pa taw, naˍ baw oˇ ve htaꞈ canˇ paˍ naˍ baw tehꞈ k'awꞈ meh piˇ ve yoˬ. 22 awˬ hk'aw lo, yawˇ oˇ kaˬ lo tawˆ k'ai leh, awˬ nu ve naˍ baw teˇ maˬ k'awꞈ duˇ ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ yawˇ hui yawˇ htaꞈ maˇ caꞈ k'awꞈ yaꞈ la ve pa taw, naˍ baw oˇ ve htaꞈ ponˬ ve naˍ baw tehꞈ k'awꞈ meh piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ lehˬ, chi teˇ pawˆ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ gawˬ lehˬ chehˇ tcuh laˇ peuˬ. Coˬ kaˬ lo ngaˬ hui uiˍ la maˇ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ka naˉ nehˬ 12 leh 22 awˬ hk'aw lo, Iˉcaˆ yawˇ haꞈ a shaꞈ teꞈ shiˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ ve yehˬ kaꞈ awˬ hk'aw lo, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo hpu shi mawˇ jeˇ G'uiˬsha yawˇ haꞈ awˬ bon na ve laˇ sheˍ maˇ jaˇ ceˇ. Toꞈ nuˇ toꞈ shaˉ teˇ hpaˍ le G'uiˬsha yawˇ awˬ bon na ve laˇ sheˍ maˇ jaˇ ceˇ. Chi pa taw jawˇmawˇ Aˍbeˍlaˍlehˆ chi ve yawˇ mawˇ chehˇ pa taw yawˇ shuˍ e ceˇ mehˍ. Uˇ ve leh mehˉ sheˍ, Iˉcaˆ yawˇ awˬ pa naˍ baw duˇ laˬ sheˍ ve, uˇ ve leh mehˉ sheˍ, naˍ baw yawˇ awˬ suhˍ awˬ suhˍ kawˆ duˇ laˬ sheˍ ve, laiˉ maˇ awˬ hk'aw lo yawˇ naˍ baw duˇ laˬ, yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ, yawˇ teˇ hpaˍ naˍ baw hk'a neh duˇ laˬ ceˇ mehˍ. Uˇ ve hk'e le, jawˇmawˇ Aˍbeˍlaˍlehˆ chi teˇ hpaˍ, Hpiˇliˇtiˆ chi chaw teˇ hpaˍ yawˇ hawˉ shehˍ hpaˇ la leh, Iˉcaˆ haꞈ yawˇ ve miˇ nyi teˇ hpaˍ luˬ yuˬ ve ceˇ. Hk'e le Iˉcaˆ yawˇ teꞈ hk'awꞈ yaˇ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ maˇ te ceˇ mehˍ. Chi pa taw a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ awˬ lawn chi ve a nyi a htoꞈ yuˬ leh g'uˇ suhˍ hk'oˆ la a htoꞈ yuˬ yehˇ leh a shaꞈ teꞈ ka tuˬ le leh k'o, teˇ maˬ, jawˇmawˇ chi ve Aˍbeˍlaˍlehˆ chi ve yawˇ shuˍ e cawˇ ceˇ. Iˉcaˆ haꞈ G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ na ve laˇ heˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yawˇ shuˍ e cawˇ ve chi pa taw, naˍ baw duˇ laˬ sheˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yawˇ luˬ yuˬ e yawˇ ve miˇ nyi mehˉ a le, Iˉcaˆ ve naˍ baw ha le yawˇ luˬ yuˬ e yawˇ ve oˇ leh luˬ yuˬ te, yawˇ haꞈ te luˬ te sheˉ leh yawˇ mvuhˇ miˬ chehˇ sheˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ haꞈ k'ai loˬ leh yawˇ haꞈ k'oˆ shiˍ yaˇ leh, jawˇmawˇ chi lehˬ chi pa taw a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ, jawˇmawˇ chi lehˬ shuˍ e nyi ma cawˇ ve yaˇ. Chi teˇ hpaˍ a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ a meh a nyi a shaꞈ teꞈ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, a nyi awˬ lawn chi ve a nyi a htoꞈ yuˬ yehˇ cawˇ sheˍ le k'oˆ ve, nyiˇ ceuˬ, teˇ ceuˬ g'awˬ shuˍ e ceˇ. Kaˇlaˇ k'oˆ k'oˆ ve jealousy lehˬ, nawˬ ngaˬ nyi ma shuˍ e cawˇ chehˇ laˬ ve na pa jawˇmawˇ teˇ hpaˍ yaꞈ shiˉ Aˍbeˍlaˍlehˆ jawˇmawˇ chi hpaˇ te leh nawˬ shuˍ e nyi ma cawˇ chehˇ laˬ. Nawˬ chi hpaˇ awˬ hoˉ te ve ve, chi hpaˇ saˍ laˍ te ve ve, chi ma saˍ laˍ te ve ve, nawˬ shuˍ e leh maˇ daꞈ shiˍ dawˇ hk'aˇ dawˇ leh, maˇ daꞈ shiˍ awˬ ceuˬ, oˇ shiˍ yaw shiˍ dawˇ shiˍ te shiˍ nawˬ, a shaꞈ chi awˬ hk'aw lo nawˬ chi hk'e te chehˇ laˬ. Mehˉ leh nawˬ shuˍ ve yehˬ kaꞈ awˬ hk'aw lo, awˬ ceuˬ ngawˬ shiˍ awˬ hk'aw lo, oˇ ngaˬ ve chi hpaˇ ve yehˬ kaꞈ awˬ hk'aw lo, oˇ pehˬ sha jaˇ law, a htoꞈ a cawˇ sheˍ, G'uiˬsha bon naꞈ jaˇ sheˍ oˇ leh, nawˬ ca kuˉ ca hk'aiˉ shiˍ hk'e te nawˬ nyi ma cawˇ chehˇ laˬ ve na teˇ hpaˍ. Yaꞈ shiˉ jawˇmawˇ vaˬ te leh, chi pa taw a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ, Iˉcaˆ yawˇ nyi ma maˇ luˬ. Yawˇ shuˍ haꞈ yaꞈ daꞈ tuˬ maˇ te. Jawˇmawˇ yawˇ hk'e te htaˇ yeˬ te yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo le, Iˉcaˆ haꞈ a ceh a nyi ma tcuhˉ nyi ma maˇ yaw. Hkawˇ e taw maˇ ceh te le a nyi ve a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ, hkawˇ e le, nawˬ ngaˬ nyi miˬguiˬ hk'aw lo te piˇ nehˬ a ceh yuˇ sheˍ awˬ hk'aw lo oˇ paˍ te htaˇ mvuhˇ miˬ lo leh, cawˬ sheˍ yaˇ htaˇ mvuhˇ miˬ maˍ mvuhˇ miˬ laˇ mvuhˇ miˬ, miˬguiˬ awˬ tcuhˉ haˉ yaˇ daꞈ hiˉ cawˬ ve yaˇ. Chi ve ve ngaˬ suhˉ ceh hk'a laˬ e tcuhˉ ve, e chi suhˉ cehˇ chi ve ve choˬ hpawˇ ve miˬguiˬ ngaˬ ve awˬ leh yaꞈ daꞈ cawˬ ve yoˬ. Hk'e liˇ iˉ caˇ ve hk'e maˇ te mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Yawˇ a htoꞈ te le ve, yawˇ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ shiˍ ce, yawˇ a shaꞈ te ce awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yawˇ na g'a ce. A htoꞈ te leh na g'a le leh k'o, yawˇ yehˬ kaꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ chehˇ yiˍ awˬ tiꞈ a viˉ a naˍ, yawˇ hawˉ shehˍ hpaˇ, yawˇ hawˉ ve teˇ hpaˍ, haꞈ yawˇ awˬ bon awˬ shiˍ naˇ viˉ shiˍ awˬ bon teˇ hpaˍ yawˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ G'uiˬsha hk'a nehˬ g'a vaˬ leh chehˇ ve chaw iˉ caˆ hpehꞈ ve mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ lawn chi ve htaꞈ ca dawˇ ngawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ aˬ meh yaꞈ shiˉ ngaˬ awˬ lawn k'oˆ yaꞈ hk'a shuˍ, nawˬ shu haꞈ shuˍ e leh, dawˇ hk'aˇ te hk'aˇ, uˉ sheˍ yaw sheˍ te sheˍ, teˇ ceuˬ nawˬ shu haꞈ chi hk'e te chehˇ-aw laˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ. Nawˬ aˬ meh chi hk'e te leh jawˇmawˇ g'aꞈ shiˉ hk'a shuˍ te chehˇ ve, dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ bawˬ jaˇ mehˍ. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ maˇ hpehꞈ taˍ sheˍ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ. Awˬ cehˇ maˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ lawn chi ve 12, 22, 12 leh 22 awˬ hk'aw lo chi ve lehˬ, a nyi henˇ yuˬ te leh, shu haꞈ shuˍ e chi teˇ ceuˬ taˇ cawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Teˇ g'aˇ heˍ leh teˇ g'aˇ yehˬ kaꞈ cawˬ ve maˇ shuˍ daꞈ. Teˇ g'aˇ heˍ leh teˇ g'aˇ G'uiˬsha awˬ bon laˇ shawˍ piˇ laˇ ve maˇ shuˍ daꞈ. Chaw teˇ g'aˇ heˍ leh teˇ g'aˇ G'uiˬsha laˇ shawˍ piˇ laˇ shehˍ maˇ shuˍ daꞈ shehˍ pa taw, tawˇ geh kanˉ te leh tawˇ geh yehˇ cawˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi G'uiˬsha haꞈ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ shiˍ la tuˬ G'uiˬsha ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ tuˬ a nyi cuˇ caˇ leh a nyi hk'a nehˬ cuˇ caˇ leh tawˇ geh kanˉ te cawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ leh awˬ hk'aw lo k'awꞈ ngawˬ k'ai ngawˬ sheˍ ve lehˬ, 23 leh 25 ma awˬ hk'aw lo mvuhˇ miˬ teˇ kaꞈ tuˬ yaˇ-oˬ lehˬ, iˉ caˆ oˇ kaˬ lo k'awꞈ tawˆ k'ai leh, Peˍraˍseˍbaˆ lo k'ai ve yoˬ. Oˇ ve teˇ haˉ G'uiˬsha yawˇ geh laˬ leh k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ nawˬ pa Aˍbraˍhanˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Taˇ kawˆ. Ngaˬ nawˬ geh chehˇ leh, ngaˬ nawˬ geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ ceˬ paˍ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ ka tiꞈ te piˇ taˍ ve hk'e, ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ maˇ maˇ cawˬ la piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. 25 ma awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Hk'e te leh, iˉ caˆ oˇ kaˬ lo tuˉ taˇ kuiˬ teˇ maˬ te leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Yawˇ oˇ kaˬ lo aˉ poꞈ k'oꞈ te leh, yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ htawˇ naˍ baw teˇ maˬ k'awꞈ tuˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi awˬ taw chi awˬ hk'aw lo, yawˇ Aˍbraˍhanˍ awˬ pa haꞈ ka tiꞈ te ve laˬ yaꞈ pa hk'a shuˍ, aˬ meh htaˇ hk'a gaˬ iˉ caˆ haꞈ Liꞈ hpu chi hk'aw awˬ yanˇ htaˇ hk'a gaˬ le, yawˇ G'uiˬsha yawˇ ka tiꞈ te laˇ ve teˇ nyi peuˬ teˇ nyi iˉ caˆ shaꞈ te sheˍ yehˬ kaꞈ awˬ hk'aw lo, yawˇ hk'e nehˬ ngawˬ haˉ shaˍ leh awˬ bon awˬ shiˍ hk'a nehˬ naˆ ve sheˍ yaˇ. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ a nyi a shaꞈ te chehˇ sheˍ yaˇ meh awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, Aˍbraˍhanˍ ve leh iˉ caˆ ve haꞈ lehˬ a hpehꞈ chehˇ sheˍ meh, a nyi awˬ pon liˇ yuˬ yehˇ g'a sheˍ meh a hpla te g'a ve meh. Aˬ meh a nyi kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo maˇ kaˇ sheˍ htaˇ, a miˬ laˇ mvuhˇ miˬ htaˇ mvuhˇ miˬ maˍ mvuhˇ miˬ chehˇ ve hkawˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, ngawˬ hpu shiˍ mawˇ jiˇ liˇ maˇ cawˇ, lawˬ liˍ liˇ maˇ ve ciˇ, yehˬ liˇ daꞈ daꞈ maˇ chehˇ, awˬ chiˇ awˬ liˇ chi te maˇ caˇ k'oˆ hpehꞈ, aˉ peˍ te leh caˇ e chehˇ ve meh. Hk'e liˇ G'uiˬsha yawˇ ka tiꞈ te laˬ leh hk'a shuˍ, Laˇ huˍ shi chaw ciˇ nyi a htaˇ hk'a gaˬ le, nyi ma daꞈ chehˇ pa taw, paw sha shiˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ a nyi haꞈ choˬ lo shiˍ k'ai shehˍ k'ai ve meh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha yawˇ ka tiꞈ te laˬ leh yawˇ hk'a nehˬ te g'a sheˍ meh. G'uiˬsha lehˬ ka tiꞈ cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ yonˍ sheˍ teˇ ceuˬ yawˇ ka tiꞈ te laˬ sheˍ awˬ hk'aw lo yawˇ te tuˬ oˇ ve yawˇ hk'a nehˬ te g'a sheˍ hpehꞈ sheˍ yaˇ meh. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu hk'aw liˇ k'oˆ laˬ sheˍ yaˇ-oˬ. A nyi G'uiˬsha yawˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ na yuˬ leh a shaꞈ te chehˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo piˇ shiˍ hpehꞈ sheˍ te chehˇ ve, shawˉ awˬ pon maˇ k'oˆ, laˇ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha yawˇ k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ na a lawˬ meh leh k'oˆ laˇ sheˍ meh. G'uiˬsha lehˬ ka tiꞈ yeˬ sheˍ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ sheˍ meh. Liꞈ hpu chi awˬ taw 23 leh leh 5 ma awˬ hk'aw lo tcuh piˇ shiˍ kehˬ k'oˆ gaˇ sheˍ meh. G'uiˬsha ka tiꞈ te laˬ sheˍ lehˬ, yeˬ jaˇ ve ka tiꞈ G'uiˬsha teˇ g'aˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Chi pa taw 5 ma awˬ hk'aw lo, ka naˉ nyi 26 ma 31 ma awˬ hk'aw lo, k'awꞈ kaꞈ ngaw shiˍ leh, Aˍbiˇmaˍlehˆ lehˬ yawˇ ve awˬ ceuˬ, yawˇ ve awˬ chawˇ Aˍhuˇyaˆ e jaˇ leh, Aˍhuˇyaˆ leh yawˇ ve maꞈ poˍ lonˉ Fiˇkawˇlaˆ htaꞈ shiˍ leh Iˉcaˆ geh laˬ ve yoˬ. Iˉcaˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ hui co kaˬ lo ve, co kaˬ lo laˬ ve le. Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ nyi bawˬ leh g'aꞈ tuꞈ laˇ taˍ ve maˇ heˆ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. 28 maˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ sheˍ, 28 maˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ hui k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ geh G'uiˬsha chehˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ ka tiꞈ shaˉ caˆ te daꞈ taˍ cawˇ hehˉ tehꞈ yawˇ dawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui nawˬ htaꞈ maˇ yaꞈ. Nawˬ htaꞈ gawˬ lehˬ ve hk'aw tawˆ k'ai tcuh laˇ taˍ ve yoˬ. Chi beuꞈ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ taˍ peuˬ ve pa taw, nawˬ htawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˇ ca yaꞈ la tuˬ ka tiꞈ te laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ hui k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ geh G'uiˬsha chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ ka tiꞈ shaˉ caˆ te daꞈ taˍ cawˇ hehˉ tehꞈ dawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui nawˬ htaꞈ maˇ yaꞈ. Nawˬ htaꞈ gawˬ lehˬ ve hk'aw tawˆ k'ai tcuh laˇ taˍ ve yoˬ. Chi beuꞈ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ taˍ peuˬ ve pa taw, nawˬ htawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˇ yaꞈ la, nawˬ htawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˇ yaꞈ la tuˬ ka tiꞈ te laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Iˉcaˆ lehˬ, yawˇ hui awˬ pon hti caˇ hti dawˬ ve pawehˇ te teˇ maˬ te ve yoˬ. Yawˇ hui shawˉ pawˍ mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tuˬ leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ka tiꞈ te daꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui gawˬ lehˬ k'oꞈ e ve yoˬ. Ka naˉ nehˬ 26 ma 31 ma awˬ hk'aw lo, jawˇmawˇ Aˍbiˇlaˍlehˆ chi ve yawˇ shiˍ yaˇ, Iˉcaˆ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ ve sheˍ, G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ sheˍ. I hehˉ hkawˇ hk'e taw ma na bawˬ hehˉ tuˉ laˬ sheˍ. I hehˉ hkawˇ hk'e te lu yuˇ leh, maˇ daˇ sheˍ awˬ ceuˬ te le. Na bawˬ k'aw duˇ le, aꞈ kaˉ k'aw tawˆ a sheˍ naˍ ve naˍ teˇ hpaˍ. Chi pa taw, jawˇmawˇ chi ve yawˇ ngawˬ mawˇ shiˍ yaˇ, yawˇ shiˍ yaˇ. Chi pa taw, Iˉcaˆ G'uiˬsha, G'uiˬsha Iˉcaˆ a shaꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ hk'aˬ nehˬ chehˇ leh, yawˇ a ngawˬ haˆ sha chehˇ sheˍ. Jawˇmawˇ chi yawˇ hk'aˬ nehˬ shiˍ ce meh. Chi pa taw, i hehˉ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ Iˉcaˆ haꞈ te sheˍ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha yawˇ haꞈ htanˇ hkanˍ sheˍ yaˇ, yawˇ a ngawˬ haˆ sha chehˇ sheˍ yaˇ. Chi pa taw, jawˇmawˇ chi yawˇ a g'a shiˍ yaˇ pa taw, oˇ chaw chi hpaˇ lehˬ, a nyi hkawˇ tawˍ te le, ngawˬ na bawˬ k'aw duˇ le, aꞈ kaˉ k'aw tawˆ chehˇ sheˍ. Chaw chi hpaˇ lehˬ, G'uiˬsha yawˇ a hk'aˬ nehˬ ngawˬ haˆ sha chehˇ sheˍ hehˉ hk'aˬ nehˬ shiˍ yaˇ. Chi pa taw, a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ, a nyi awˬ pon ca dawˇ mawˇ e htaˇ, awˬ lawn hk'e te hpehˇ cawˇ ve, a nyi venˇbaˆ maˇ hpehˇ le awˬ meh, a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ. Nawˬ te ve ngaˬ te hk'aw meh, nawˬ chi hk'e k'oˆ ve ngaˬ k'oˆ hk'aw meh, nawˬ ngaˬ dawˇ ve ngaˬ chi hk'e te dawˇ meh, k'oˆ sheˍ a nyi ha ve hpehˇ cawˇ ve, hk'e te la meh, a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi pa taw, Iˉcaˆ ve yawˇ a shaꞈ te hk'e dawˇ hk'aˇ te hk'aˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, yawˇ hk'e maˇ cawˇ meh. Yawˇ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo, yawˇ ve dawˇ hk'aˇ te hk'aˇ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ aˬ htoꞈ le leh k'o, yawˇ nyi ma nuˇ nehˬ cawˇ sheˍ. Nyi chi teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ haꞈ pehnˇ sheˍ cawˇ sheˍ. Shehˆ chi teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ te sheˍ. Chi pa taw, yawˇ oˇ ve awˬ lawn awˬ yanˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ yaꞈ daꞈ tuˬ te ve, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ maˇ mehˍ. Yawˇ jawˇmawˇ a le te, yawˇ liˇ te ve, pa ha nyi hpehꞈ yaˇ. Hk'e maˇ te yawˇ a suh tawˇ naˍ maˇ shiˍ leh, hk'e liˇ Iˉcaˆ yawˇ hk'e maˇ te. Kaˇlaˇ hkawˇ k'oˆ ve, peacemaker ve leh, Laˇ huˍ hkawˇ k'oˆ ve cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ te sheˍ mehˍ. Iˉcaˆ yawˇ ve nyi ma dawˇ hk'aˇ leh, chi hk'e pa taw a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ, Nawˬ ngaˬ meh a shaꞈ teˇ shiˍ awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi ve iˉ caˇ awˬ lawn htaꞈ hkawˇ hpehꞈ te leh yuˬ yehˇ cawˬ le leh k'oˆ ve. A viˉ a nyi teˇ hpaˍ-oˬ, a nyi chaw yaˇ vaˇ yaˇ hpehꞈ sheˍ teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ awˬ suhˍ shaˍ nawˬ chehˇ ve pa taw, nawˬ ngaˬ k'oˆ yaˇ te yaˇ sheˍ cawˇ mehˍ. Ngaˬ htaˇ hk'aˬ gaˬ liˇ shu aꞈ k'oˆ yaˇ te yaˇ sheˍ cawˇ. Chi pa taw g'uˇ suhˍ hpawˇ lo a nyi a shaꞈ teˇ kaꞈ tuˬ, g'uˇ suhˍ hpawˇ lo G'uiˬsha ve awˬ lawn shiˍ la tuˬ, g'uˇ suhˍ hpawˇ lo teˇ nyi pehˇ teˇ nyi, G'uiˬsha hk'aw chaw viˇ kaꞈ yeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ a nyi shiˍ hkawˇ a tuˬ, a nyi awˬ hoꞈ awˬ na chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ sheˍ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ heˍ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ teˇ ceuˬ cawˬ cawˇ mehˍ, a viˉ a nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Te hkawˇ sheˍ teˇ ceuˬ maˇ te cawˇ mehˍ. Te hkawˇ sheˍ chi ve g'awˬ a nyi viˇ kaꞈ mehˍ. Iˉ caˇ yawˇ liˇ maˇ te hkawˇ, yawˇ te hkawˇ liˇ g'a shiˍ yaˇ awˬ hk'e liˇ yawˇ maˇ te hkawˇ, a htoꞈ te le leh k'oˆ ve, iˉ caˇ yawˇ shiˍ sheˍ yaˇ, yawˇ G'uiˬsha haꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve, G'uiˬsha yawˇ ngawˬ leh haꞈ sha ve tuˬ. Chi pa taw, jawˇmawˇ aꞈ yawˇ hkawˇ hk'e taw liˇ, iˉ caˇ yehˇ yehˇ kaꞈ haꞈ yaꞈ sheˍ hkawˇ hk'e taw maˇ ceh te le. Laiˬ pawˆ laiˬ yaˇ awˬ hk'aw lo a nyi ca dawˇ ve venˇbaˆ maˇ hpehˇ-oˬ mehˍ. Hk'e liˇ iˉ caˇ yawˇ maˇ te venˇbaˆ hpehˇ ve sheˍ, htiꞈ caˇ htiꞈ dawˇ sheˍ. Chi pa taw a viˉ a nyi teˇ hpaˍ mehˍ, a nyi a shaꞈ teˇ shiˍ awˬ hk'aw lo a nyi a htoꞈ apply te cawˇ sheˍ le ve. A nyi bon te liˇ mawˬ ve-oˬ, Hkriꞈ yaˇ te liˇ mawˬ ve-oˬ. Nawˬ ngaˬ awˬ hawˬ awˬ haˉ haꞈ-oˬ ve, nawˬ ngaˬ yaˇ haꞈ-oˬ ve, nawˬ ngaˬ VLBC hkaˍ caˍ yaˇ haꞈ-oˬ ve, nawˬ ngaˬ teˇ g'aˇ le G'uiˬsha mvuhˇmiˬ a ga ve-oˬ ve, a viˉ a nyi teˇ hpaˍ-oˬ, a nyi ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, a nyi a ha ngawˬ chehˇ chi mehˍ. Bon awˬ geh laˇ-oˆ. A nyi hk'aˇ yaˇ lawˇ yaˇ awˬ maˇ cawˇ daꞈ leh, bon geh leh hk'oˆ te leh chaw yaˇ henˇ yuˬ g'a le. Hk'oˆ hk'e te leh G'uiˬsha awˬ lawn shiˍ g'a leh, a viˉ a nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Chi pa taw a viˉ a nyi teˇ hpaˍ-oˬ, a nyi iˉ caˇ haꞈ henˇ yuˬ cawˇ sheˍ. Nawˬ ngaˬ ponˬ la peˇ sheˍ awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo peˇ sheˍ ve pehˇ viˉ-oˬ. Just put on the back. K'awꞈ tehˉ naˇ taˍ laˇ. Ngawˬ leh hk'oˆ hk'e te leh a nyi ve next generation, nawˬ ngaˬ cuˇ yiˍ G'uiˬsha laꞈ shawˍ hpehꞈ leh chi htaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yuˬ yehˇ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ laꞈ shaꞈ teˇ kaꞈ cawˇ ve mehˍ. Iˉ caˇ hk'a shuˍ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh, tawˇ geh kanˉ teˇ kaꞈ cawˇ mehˍ. A yehˇ maˇ nawˬ ngaˬ chi hk'e k'oˆ yaˇ te yaˇ ve, chi taꞈ nawˬ haꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ, nawˬ ngaˬ liˇ venˇbaˆ taˇ taˍ-oˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ la ve mehˍ laˇ. Nawˬ ngaˬ nawˬ awˬ na venˇ daꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ taˍ daꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha nawˬ haꞈ venˇbaˆ taˍ chehˇ sheˍ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ laˇ sheˍ, te hkawˇ sheˍ chi ve, a nyi ve chaw yaˇ ve kanˉ mehˍ. Te hkawˇ sheˍ chi G'uiˬsha ve kanˉ. Liꞈ hpu chi hk'aˬ cawˇ le leh k'o, cawˇ yaˇ mehˍ, a viˉ a nyi teˇ hpaˍ. Yaˍkoˆ liˇ ka naˉ nyi shehˍ leh, ka naˉ nyi 14 maˇ. Yaˍkoˆ liˇ ka naˉ nyi shehˍ leh ka naˉ nyi 14 maˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ te ve chaw hui lehˬ, dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo sheˍ leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ shinˉ g'a tuˬ yoˬ. Cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ sheˍ chaw teˇ g'aˇ te sheˍ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ g'a tuˬ yaˇ-oˬ ce. Nyi ma teˇ maˇ awˬ hk'aw lo, 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ nyi 5 maˇ, ka naˉ nyi 19 leh 13 awˬ hk'aw lo k'oˆ sheˍ leh, yawˇ lehˬ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ leh miˬguiˬ yaˇ yawˇ htaꞈ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ la tuˬ te ve yoˬ. Yawˇ hui ve venˇbaˆ yawˇ hui awˬ hk'oˆ htaꞈ yawˇ maˇ taˍ. Shu yawˇ htaꞈ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ te ve awˬ lawn maˍ piˇ tuˬ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ te tcuh taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, ngaˬ hui Hkriꞈ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ, G'uiˬsha htaꞈ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ loˍ tehꞈ Hkriꞈ ve awˬ tan te leh ngaˬ hui nawˬ hui htaꞈ lawˬ hk'awˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ te tuˬ, G'uiˬsha a nyi haꞈ lawˬ hk'awˇ sheˍ yaˇ ce, a nyi viˉ kanˉ hpehꞈ sheˍ yaˇ ce. Chi pa taw a viˉ a nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, a nyi awˬ liˇ tawˇ hkawˇ G'uiˬsha a nyi haꞈ na laꞈ ce awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ dawˇ law sheˍ. Nawˬ G'uiˬsha ve awˬ yanˇ hpehꞈ chehˇ-aw laˇ g'uˇ sheˍ a. Hk'a dehꞈ dawˇ law sheˍ a viˉ a nyi teˇ hpaˍ. Nawˬ chi teˇ pa chi awˬ hk'aw lo nawˬ chi hk'e te cawˇ chehˇ ve, nawˬ G'uiˬsha ve awˬ yanˇ awˬ tehˬ hk'aˬ nehˬ maˇ hpehꞈ sheˍ mehˍ. Chi pa taw a shiˉ ngaˬ liˇ k'awꞈ k'oˆ sheˍ k'oˆ piˇ leh, a htoꞈ te ngaˬ awˬ lawn chi g'a k'awꞈ k'oˆ le leh k'o, Liꞈ hpu awˬ tawn chi ngaˬ dawˇ, chi Liꞈ hpu awˬ tawn chi ngaˬ dawˇ cawˇ jaˇ sheˍ yaˇ. Nawˬ ngaˬ teˇ hkawˇ sheˍ G'uiˬsha ve, nawˬ ngaˬ teˇ hkawˇ sheˍ a nyi ve kaꞈ mehˍ awˬ ceˇ. Nawˬ ngaˬ G'uiˬsha ve kanˉ te g'a tuˬ mehˍ awˬ mehˍ. Nawˬ ngaˬ G'uiˬsha ve kanˉ taˇ te g'a ve teˇ hpaˍ, nawˬ ngaˬ G'uiˬsha mehˍ awˬ. Shu g'aˇ teˇ hkawˇ sheˍ a nyi Hkriꞈ yaˇ ve kaꞈ mehˍ awˬ. G'uiˬsha yawˇ haꞈ chiˇ aꞈ piˇ, bon lawˬ leh venˇbaˆ hpehˇ hk'a ve, chi hpaˇ chi ma hkeh kuˉ leh chi hkeh te yuˬ ve sheˍ, nawˬ bon lawˬ leh yawˇ haꞈ venˇbaˆ hpehˇ hk'a ve, G'uiˬsha chiˇ aꞈ ve, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, chi hpaˇ ngaˬ chi hkeh kuˉ leh chi hkeh te leh mehˍ. Kuˉ leh nawˬ G'uiˬsha chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve, hk'e te piˇ htehˇ G'uiˬsha yawˇ te tiꞈ te cawˇ heh yawˇ nawˬ haꞈ sha ve laˇ. G'uiˬsha haꞈ shiˍ chaw teˇ g'aˇ ve maˇ tcuhˉ mehˍ ve teˇ hpaˍ. A htoꞈ te ngaˬ hkeh kuˉ le leh k'o, Iˉcaˆ yawˇ G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ chehˇ pa taw, jawˇmawˇ Aˍbeˍlaˆ leh chi ve hkawehˇ taw te le Iˉcaˆ haꞈ yehˬ kaꞈ haꞈ te lu te shiˉ leh te le, maˇ tcuhˉ a ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaˇ hk'a ce, G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ sheˍ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ chi awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ chi ve te chi awˬ hk'aw lo maˇ tcuhˉ mehˍ. Chi pa taw jawˇmawˇ chi yawˇ ngawˬ mawˇ e chi pa taw G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ sheˍ pa taw, G'uiˬsha kanˇ paˍ cawˇ sheˍ yawˇ shiˍ chehˇ sheˍ pa taw, yawˇ le yawˇ Iˉcaˆ geh yawˇ venˇbaˆ ca lawˬ hpehꞈ ve, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ kuiˬ te tuˬ yawˇ k'ai sheˍ mehˍ. Chi pa taw a ve teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi jawˇmawˇ chi ve leh Iˉcaˆ chi ve haꞈ awˬ lawn haꞈ dawˇ ngaw e te yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ a shu hpehꞈ le a gaˇ ve, nawˬ ngaˬ hk'aˬ htaˇ a shu aꞈ k'oˆ yaˇ te yaˇ sheˍ le a gaˇ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh tawˇ ve chehˇ a ve teˇ hpaˍ-oˬ, hk'e te htehˇ a nyi G'uiˬsha hpu kanˉ te laˇ sheˍ, iˍ laˇ mvuh laˇ g'a sheˍ mehˍ. Mehˍ a laˬ ve teˇ hpaˍ-oˬ, chi pa taw nawˬ ngaˬ awˬ ceh ma venˇbaˆ hpehˇ yuˬ sheˍ, nawˬ ngaˬ ngaˬ maˇ shiˍ, nawˬ leh G'uiˬsha shiˍ sheˍ mehˍ. Chi pa taw nawˬ ngaˬ nawˬ ve awˬ to nawˬ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ uˉ nehˉ awˬ hk'aw lo nawˬ hk'e dawˇ, nawˬ G'uiˬsha yaˇ awˬ ceh ma hpehꞈ chehˇ sheˍ laˬ, oˇ sheˍ nawˬ hk'a nehˉ dawˇ mehˍ ve teˇ hpaˍ. Ngaˬ awˬ taˍ k'oˆ nawˬ hk'a nehˉ hk'e dawˇ, nawˬ G'uiˬsha yaˇ awˬ ceh ma maˇ hpehꞈ sheˍ le. Nawˬ Iˉcaˆ henˇ yuˬ hk'a nehˉ. Chi pa taw a ve teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi awˬ miˇ leh ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ nyi heh awˬ g'aˇ pehꞈ gaˇ sheˍ leh, yaꞈ shiˉ ngaˬ hk'aˬ kuˉ laˇ piˇ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ, pa ha teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo nawˬ G'uiˬsha haꞈ g'aˇ va, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha g'aˇ va teˇ ceuˬ cawˬ ve, G'uiˬsha yonˍ sheˍ teˇ ceuˬ cawˬ ve pa ha teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo, shehˉ chi teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo, awˇ chi teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo, nyi ma nuˇ nehˇ yeˬ cawˬ ve a ve teˇ hpaˍ-oˬ, hk'e te ve a nyi ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo a htoꞈ teˇ ceuˬ yuˬ hk'aˬ cawˇ le oˇ ve shehˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ te yaˇ laꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo teˇ hkawˇ shiˍ nyi ma teˇ ceuˬ taˇ cawˬ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha chiˇ aꞈ ve, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo shuˍ sheˍ teˇ ceuˬ taˇ cawˬ ve, shuˍ sheˍ hkawˇ sheˍ, shehˉ chi teˇ ceuˬ awˬ miˇ leh ve awˬ hk'aw lo nyi ma iˍ maw sheˍ a nyi a shaꞈ awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ ve mehˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ a shu le lehˬ bon hk'a shuˍ leh yaˇ-oˬ, nawˬ tcuhˍ ha miˬguiˬ hkawˇ lo a shaꞈ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˇ daꞈ ha leh hkawˇ te G'uiˬsha mvuhˇ miˬ tawˇ ve chehˇ g'a leh a ve teˇ hpaˍ-oˬ, mehˍ a laˬ ve teˇ hpaˍ-oˬ, chi pa taw a ve teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ liˇ uˉ yaˇ te yaˇ sheˍ cawˬ sheˍ yaˇ hk'e le, ngaˬ liˇ teˇ haˉ peuˬ teˇ haˉ venˇbaˆ lawˬ hpehꞈ cawˬ yaˇ. Chi pa taw hkawˇ hk'e te leh, bon yehˬ iˍ laˇ mvuh laˇ g'a tuˬ le, g'uˇ sheˍ a nyi hk'a nehˬ dawˇ nawˬ cawˇ sheˍ yaˇ. Teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ Liꞈ hpu yuˬ leh awˬ g'aˇ piˇ teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, a nyi ve g'uˇ suhˍ hpawˇ lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ iˍ laˇ mvuh laˇ tuˬ G'uiˬsha shiˍ g'a tuˬ a nyi awˬ g'aˇ kanˉ te leh hk'a nehˬ cuˇ caˇ te g'a cawˇ yoˬ ve. Chi ve daꞈ chehˇ awˬ hk'aˇ hk'e le, a nyi ve haꞈ a nyi awˬ to a shaꞈ awˬ hk'aw lo awˬ hoꞈ awˬ na bon yehˬ hk'aw kanˉ te yehˇ awˬ hk'aw lo a nyi g'a peˬ g'a pehˇ sheˍ mehˍ. A nyi awˬ to a shaꞈ awˬ hk'aw lo awˬ hoꞈ awˬ na, A nyi g'a pa ce mehˍ ve naˬ teˇ hpaˍ-oˬ. A nyi awˬ hu awˬ naˍ maˇ cawˇ daꞈ leh, hk'a yaˇ law yaˇ teˇ hpaˍ maˇ la le-oˬ mehˍ ve naˬ teˇ hpaˍ-oˬ. Nawˬ hkeh ca henˇ taˇ taˇ hk'aw lo, nawˬ hkeh henˇ ve maˇ henˇ ngawˇ maˇ henˇ le-oˬ mehˍ. Mehˍ haw-e, chi awˬ ceh maˇ mehˍ. Nawˬ oˇ paˍ te ve, ngaˬ saˍ laˍ nyiˇ caˇ faˉ geh hkeh henˇ-aw leh, yawˇ a maˇ henˇ ngawˇ ve ngaˬ maˇ henˇ-oˬ mehˍ. A htoꞈ te k'oˆ ve, yawˇ ngaˬ maˇ g'aˇ cawˇ ve a tehꞈ ngaˬ yawˇ geh henˇ leh hpu piˇ-e laˇ ve naˬ teˇ hpaˍ-oˬ. Mehˍ laˬ ve naˬ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi pa taw yawˇ ngaˬ kehˬ tiˉ-e leh dawˇ-e htaˇ ngaˬ henˇ yoˬ mehˍ. Ngaˬ kehˬ awˬ liˇ cawˇ-e htaˇ ngaˬ henˇ yoˬ mehˍ. Chi pa taw a ve naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hk'a yaˇ law yaˇ teˇ hpaˍ bon hkeh nehˉ geh ve yoˬ. Hk'a yaˇ law yaˇ teˇ hpaˍ hpu tanˇ shiˍ tanˇ hk'aˬ nehˬ taˇ ve tuˬ, G'uiˬsha hk'awꞈ g'aˇ nawˇ ve tuˬ te tuˬ ve a nyi awˬ hu awˬ naˍ teˇ hpaˍ, teˇ g'aˇ heˍ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh teˇ g'aˇ heˍ leh teˇ g'aˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te cawˇ mehˍ ve naˬ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi pa taw a ve naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, a nyi awˬ to a shaꞈ awˬ hk'aw lo nyi ma iˍ mawˬ ceh shuˍ iˉ hk'aw e teˇ ceuˬ taˇ cawˬ ve, teˇ hk'awˇ sheˍ teˇ nyi ma taˇ cawˬ ve, pon la peꞈ sheˍ pon ve a ve naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, chaw yaˇ hpehꞈ sheˍ pa taw, chi pa taw, nyi hehnˇ haꞈ ngaˬ awˬ lawn chi ve leh awˬ g'aˇ pehꞈ gaˇ sheˍ yaˇ mehˍ. Hk'aˬ nehˬ tcuhˉ tcuhˉ miˇ miˇ hk'aˬ nehˬ dawˇ sheˍ a ve naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'aˬ htaˇ liˇ a nyi naˉ lo G'uiˬsha chehˇ lo k'ai ve tawˇ geh chehˇ tuˬ yaˇ. Chi pa taw nawˬ ngaˬ fiˍ daꞈ pehˇ daꞈ heˍ teˇ ceuˬ taˇ cawˬ ve, ngaˬ ve ngaˬ naˍ-oˬ shiˍ hk'e te taˇ cawˬ ve, G'uiˬsha a nyi haꞈ shehˍ hk'a shuˍ a, a nyi liˇ chaw yaˇ vaˇ yaˇ awˬ pon teˇ hpaˍ haꞈ yehˬ hk'a shuˍ a, tawˇ kanˉ te leh a shaꞈ te k'ai leh, tawˇ geh kanˉ te k'ai cawˇ ve mehˍ leh k'oˆ leh, k'oˆ a gaˇ sheˍ maˇ mehˍ a ve naˬ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi pa taw, nawˬ G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ chehˇ ve cawˇ jaˇ sheˍ yaˇ G'uiˬsha hpehꞈ jaˇ. Nawˬ G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ gaˇ maˇ hpehꞈ gaˇ teˇ hkiˬ te teˇ hkiˬ maˇ te te chehˇ ve, yaˇ nyi taˍ nawˉ ve Liꞈ hpu chi ve ha g'a k'ai te htaˇ k'o lo, nawˬ ngaˬ ve a shaꞈ hk'aw chi teˇ maˇ cawˇ mehˍ laˇ, chi teˇ yuˬ hk'a cawˇ sheˍ law, chi teˇ cawˇ sheˍ law le leh kawˇ te k'ai cawˇ sheˍ law, oˇ chi haꞈ a nyi hk'aˬ nehˬ yuˬ leh g'uˇ suhˍ hk'aw a shaꞈ te k'ai mehˍ leh k'oˆ leh, nyi hehnˇ teˇ g'aˇ lo awˬ g'aˇ pehꞈ sheˍ yaˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ teˇ g'aˇ leh G'uiˬsha bon maˇ maˇ naꞈ piˇ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ le ve bon maˍ sheˍ le, kaˇ laˇ ve ha style yuˬ yehˇ ngaw sheˍ yaˇ leh, a tuˬ ve kaˇ laˇ le Liꞈ hpu teˇ tawn piˇ teˇ tawn yuˬ leh maˍ ve teˇ pehˇ dawˇ cawˇ law. Hk'e maˇ te ve a mawˬ, skip te liˇ ve liˇ hpehꞈ yaˇ ve tehꞈ pa taw, ngaˬ liˇ teˇ ceuˬ piˇ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo cuˇ caˇ leh kawˆ hk'e te leh na g'a tuˬ cuˇ caˇ leh piˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Chi pa taw a ve naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ liˇ chaw yaˇ hpehꞈ yaˇ ve le, oˇ yaˇ k'uˇ yaˇ sheˍ cawˬ ve, henˇ yuˬ kiˇ cawˬ ve yuˬ leh g'uˇ suhˍ hk'aw a shaꞈ te k'ai leh henˇ yuˬ a maˇ ngawˬ leh maˇ cawˇ heˍ, tawˇ oˇ hpiˇ ve te cawˇ ve, ngaˬ liˇ chaw yaˇ hpehꞈ pa taw, awˬ g'aˇ ga pehꞈ leh, G'uiˬsha teˇ g'aˇ yaˇ prophet teˇ g'aˇ le, hk'e le G'uiˬsha awˬ ha hpu ngaˬ haꞈ dawˇ pawˍ ce yaˇ. Chi hk'e nawˬ Liꞈ hpu awˬ tawn chi ve yuˬ leh awˬ g'aˇ piˇ cawˇ mehˍ k'oˆ leh, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ haꞈ awˬ ha hpu dawˇ pawˍ ce pa taw ngaˬ liˇ chi yuˬ leh nyi hehnˇ teˇ g'aˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ taˍ leh awˬ g'aˇ pehꞈ sheˍ yaˇ mehˍ leh k'oˆ leh, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ k'oˆ tuˬ cawˬ laˇ. Ngaˬ tawˇ te peꞈ te peꞈ leh gaˇ leh oˇ ve a shaw saˍ laꞈ k'oˆ ve oˇ ve,